Nyob zoo noj paj koj tau ob peb qho khoom coj los review rau nej tau saib. Hnub no nws kuj yog thaj tib kaus, thaj tib kaus na. Lub koob nws yog koob BSC, BSC. Lub vau yog vau pab nais, thaj tib kaus no nws muaj vau pab nais xwb tsis muaj vau pab noj. Lub thav kuj yog thav alu, thav 4.42 na lub thav no. Tus kav yog kav ZN8, kav npawg ob, kav hlau na tus no. Kav yim kiav yog kav ZN8 na. Phom tshiab tshiab yom, nyuam qhuav paj koj tau coj los review rau nej tau saib xwb. Tus kav no yog ntev 50 xas na, 50 xas. Hnub no kuj yog thaj tib kaus ib yam yom, nws txawv lub thav yom. Lub koob kuj yog koob BSC, lub thav yog thav carbon na, lub no thav 4.5. Tus no yog kav XZ yom, XZ kaum ob kiav yom, ntev 50 xas na, kav npawg ob, kav npawg ob yom. Yog kav hlau yom, tsis yog kav tooj na cov no. Cov no yog khoom Sài Gòn na, khoom Sài Gòn na. Hnub no kuj yog thaj tib kaus yom, thaj tib kaus tiam sis lub koob nws yog koob Discovery yom. Khab naj ntawm lub koob nws yog 312 khuv rau 42 yom. Cov koob Discovery no nws paj tau fais yom, cig liab cig ntsuab na. Lub thav kuj yog thav alu yom, thav 4.42. Tus no kav yog kav TK yom, kav TK Hong Kong, ntev 50 xas yom, kav npawg ob na. Kav no yog kaum ob kiav yom. Hnub no kuj yog M3 yom, lawv hu M3, hnub no nqe yuav siab yom, hnub no. Tus no kav ntev yog 60 xees yom, 60 xees na. Yog kaum ob kiav ib yam. Lub koob nws kuj yog koob BSC yom, BSC USA na. Thav yog thav carbon yom, thav 4.5. Cov no yog phom tshiab tshiab nyuam qhuav paj koj tau na yom. Yog tias leej twg tab tom nrhiav phom cua no ho noog tau yom, nws muaj kev pem thav tau nej thiab. Cov no nws tsis tau paj koj yom, cov no yog xub MC thiab K2 MC. Xub no nws yog K2, xub K2 na. No nws kuj yog vau yom, lub no yog vau pab noj vau loj, no yog vau pab nais, no kuj yog xub xoj yom, xub xoj. Qhov koob yom, no yog thav carbon yom, thav 4.5 na. Yog tus tav xub pwg thiab tus tes tua yom. Qhov koob no nws kuj yuav muaj koob BSC thiab koob Discovery yom, thav alu thiab na. Thiab nrog rau mos txwv phom cua yom, cov no yog mos txwv npawg ob yom. No yog khop lam yom, no yog keb xiam, no yog cov tus kav yom, cov no yog cov kav, kav ZN8 yom. Qhov no yog lub koom xuj yom, lub no koom xuj me yom. Qhov no yog xub thaj tib kaus yom, qhov no yog kiam rau lub khaj yom. Nrog rau mos txwv phom cua yom. Yog tias leej twg tab tom nrhiav phom cua yuav no ho noog tau yom, nws muaj kev pem thav rau nej thiab na. Nyob rau qhov twg los xoo tau yom.